c'è la mia ombra che bello che bello pesciolina vedi vedi qua vedi ma va e smetti no, guardalo solo e basta non c'è bisogno che lo fai spaventare ma me non lo vedo è lontano guardalo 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 mi ha perduto mamma mia che cavolo ho visto ho visto il caccia